Hi, praise the Lord everyone. Hemponong patinang pini arjan ben kebang thu kenang sot nang tumben katnam ji phansi nili bang thulo apen ajak ding klue phi kebang thulong che hoklo ili ahin hin kedam nang apor nang chitom nangli rok tipo nili anang tum nang tumpen anam lam kathan je phan apor chi long le ka sonlo lasi non bang ke ilitum minana por anam lam kathan apor ka cheni pansi ni leta chi siglo lasi pini nang tumpen kathan pon jelam ke la hello arnam hasrupen ilutum nang namlo te theklong kichi tanga bang pan kang thur amek kawe phan ka pachichar amno kang thong phan ka par julong ningkan krehini awi ki bu anim sopi phan kape me jairos asupi kichi lor bang phan kang thur asonta sining kanthong kerener ke pisu ka pangji bang phan ka pe me program arnam kamang hume kam ilutum thekam long tomon thipi ka pe ma ka pe ham lang thar latar thui ka sonlam ma ka pe ham ilutum thekam long tabon me pini itum lang na arnam ke klem un e son kopilo arnam ke klem un e akam kopipilo nili son ni son thoman bak nili ki thigam do si rgp dam e minute pho asi kiching si bang ke la hello nang ang ton pe nang lam no kiching si abang ke arnam ke pachu bai un e arnam pachu bai un e nang li penili ile to munit akhai ge ka pachu bai gel no lom ke la ke deng chun lo di english to pu son si lam ke pilo mother tongue pri matrbakha ke ko pilo pulo patang te ilum ke karbi tame imunia khai tum nona generation ke pudam elu patang te mother tongue ke kapachu pai lo koi bi si pachu bai sai tum dopik tame arnam ke pachu bai un e sipo arnam pachu bai un e koi pa sa arnam pachu bai un e pu nili pudama arnam Jisu Kristo phalamang sopir the thak nang toy ji along supo poi pum pet nang toy si along ke ningkang samarai cho pu hogji pu hasro pen e to phan meika Isaiah ason dhaksi commentary kitab along pe tum phanang than pilo aso tengsi along li supo pu pum pet prethe thak nang toy pachabai be asi arnam ke kitera pachabai e kita sangdeng pi isi angdeng so hinilong nangatum langnam tame pen chitora rarang tum porhidam tame katela nili pilo nangatum porhidame asi ilitum kachiki arnam alang li klemun e ke kapachu bai klemun pachu bayon e pen number hini bang langnam thusina number hini ke alangli chelarle non ke arloso nang chiplang lo mo ke kupine ari hong kep nang chiparjan lo laposon arnam ke chelarle arnam ke ha ke cheng langli kapinchong hut abang so pirthe sining pirthe kasun se hut pen ko soma arnam ke so so teng chelarle iltum langnam sinang dak malakhi angning pi ke thom angdeng so throk long pulo ne di amethang hupensi puchu ke baralam arna methang hupensi malakhi phan ke thanalam ne hemphu ke chelarle la posi o jakob asomaratum nangtum vir koilo lapukali posible asong taxi ibri alolong le itum lang nama theklong atumi pini lapen kai ke apor phantame hempuke chelarle alang li lamchak chelarle alang li aseme chelarle alang li munir dom phana kang hon chelarle arna lawang sopir the phana ka ching hon ke a discrimination bibe lake
Karbi lake bangas khai lake areng ke lo khai lake areng ARNAM ke kato kawe oi to pandemi isonat isinat kang hon sinat ke kroi sinat asini lika chingon kodela pen injuratum ARNAM ke chelarle sonaksi nangli le penile ilitum ta ituma ke kroi chelarle de penji ituma ke kroi 30 pen donengji ituma ke kroi inuna da pansi itu chiki nenji apen number ke thomang langnam thusina number ke thomang ke lahelo ARNAM pap klemun e praise the Lord ARNAM ke pap klemun e God cannot do sin manghume pure theka do we pinchong amle pap klemun e pap kopilo pap ke aron ki kre kre pap ke aron ki kre kre hen lo pap hukum ki kre kre hen lo pap lam hukum karjuje hen lo pap pap alam ilutum ka kicheng pen the origin of sin langnam lo luputang te itum theklong adam lo pen ifahut ko sangsi pap lo bang so pure the thak nang plang lo hakko ke pap awe te pon me hukum kre kre ARNAM hukum patek peksi alang tum penazo adam pen if penazo ilutum pure the thak pap nang plang jona ning pi ke thom mang ning so ke thom pri pholong lang ma theklong sining arat ki duludun longji phanke lang la pen card jong pen ma hang thek ni mete sining arat duludun long lei la pen asana taxi John 14:6 long pulo I am the way the truth and the life di nehenlo towar ahok la pen chethe ni pen pete baduta polong damuni baduta means Jesus Christ pen abahire ke an ka prek pen ke iludum sining arat kingdom of God itum enter dong long le asi ARNAM pap klemun e pone mangke John peneli pulo John 3 to 5 along pen lang nam lo prang te ARNAM papiet ma phan sining paludun long le paludun e pap ke claim tum hanke ARNAM da sining ang song sining hamreng me paludun long le mane paludun e la hello son thom ARNAM claim mun e akam asinang le peneli pure the thak do tik ilitum ke investment pol ki poson tak sini rank ti an ke nehem puban si alelu te banda minute lolo butang te ne si alelu bus lasi pure thak do te ke ilitum ke life insurance ke deposit asana thakle ilitum sining arat kilidun long jia phan ke karjong lapen langpen baptize and e lipute sining arat lutun long le bus report ma papi phan ke ARNAM sining arat palutun le lasna thaksi ako bible long itum langam tu sinang tiposi pap polam ne lining je dalo thepur the thake jonang ding pi ke thom ang ning so kep le pen jonang ding pi ke thom inkora throk ilitum langdam lo lipu theklong kado kawi amunita pap pi sai delu inu natta dhoromi bang ave delu kusi haldak ketab damdo asi papi atumke siningarat tunong le asang taxi siningarat kiludun long je phanke ilitum ke lang lapen kar jong pen ilitum mahang thek enji lasi romana lolong putula itum papi una hutsi ilitum pap keklem una hutsi ARNAM masuko poi pumpet labang so per the thak nang toilo romanang ding pi honor keblong ilitum lang nam lo teklong lapen asom tak taxi ilitum kezo kelongji phan ke kopilo keklem nangji alang li men phan
made hempu Jesu Kristo phan kroilote nangli jogji pusi athe pirt he tha amen ka prek ke jogji iji amen avelo ke jog lake Jesu Kristo pen ana akamang ning pi kli ang ning so krehini lo ilutum lang namote thelo lapen isia tumo ilutum akamolo long ang ning pi Phathrok along ilutum lang namote theklo nangli kroinon lapen nangli hema Sangho doan ke jog long bu se da kurang asi nilike chinghon kroirap korde lapen injira tu ARNAM keklem eason akimima Kaheno lo la mon sidam sina kiching si alangli pachubayon di kapachubay akimima Kaheno nangli tum sidam nombor hini ARNAM ke chelarboy mima heno nangatum mon sidam ben ARNAM papi itu hampan ke sining hemreng me paludun asi pap ke akimima Kaheno pap ke claim nang ni ingsamse labang so puthak nili video ke semar tanggo description nang nili link pipo nang tumlang nang tame asi pap ke heno pasi ARNAM ke lai aning dokde ARNAM ke claim mun pugi pudamang ke ARNAM to teli aning samsi made aning dokde ARNAM pa aning ke pedog ji pante alang lipan kroi nai ji alang li mena phan chordom nai ji alang li phan wholehearted itu maning okajokum do anpen iltum chi hodai nai ji tang de lehlo iltum muthi persik pen itu make kroi ke chipa ai ke chipa the ponji phanle iltum bor iluna ano podang de iltum kar zong men tam mang thekpo iltum sining ora iltum no to choro par piglo ARNAM hirjimi nangatum no bedana nangatum nilu phaning nang bethe dunji lapen ning nang pirung dunji pur podang te kapekeng ponje phan chokche to kopulite ba kopini nangatum ninglam chithanji puludang te comments longpen nang chithantame lapen kopini ARNAM cardom ponangji do lipudang te screen lang number do WhatsApp call kali atau WhatsApp pe nang text nang rong natma nang limen monduli kali ne ke percent kali pusita karena ARNAM cardom lage anote matame kam ke nang abe si lain ARNAM cardom pisroina ARNAM hirjimi nang tumno pidana amen bye